chakuno chakuno umwe ndimene tikutayambira ndi nyimbo imene yokongola kwambiri yabwino yotsitsimula moyo. Nyimbo itsitsimula moyo izikuchotsa pena kukupititsa pena malo ena tu mu nyimbo muzikala utenga weniweni kumango dandaula yayi nditudi tayamba choncho mawa nditudi ndeno monga manthawi zonse timayenera tikambira ndi china chake basi kuti ino akapindule kwambiri kwake ndere lolisola bwana topic kwambiri tufuna tuone ziwiri zitatu makamaka zimene zimezo chitika m'machalichi muchilika zinthu kodi machalichi kodi mmaministry ndiye na machalichi ndiye komabe mose muchilika zinthu ku ministry kumachitika ndithu machalichi muso zuchilika ndithu chabe kuti anthu timangosiyana serikali ministry timata kwa profit kuchalichi kwazi buso kaoka komabe muchalichi makala mix chatu paja nditudi nde pali makamaka khalidwe lili kanene kuti khalidwe kaya zili m'baibulo kaya zili tizimvera limodzi kompano zonena kuti ukufuna onane ni man of God zona ndiye kudzikhala mafi ndalama atu akuti kumachaja iya kaya lese kuyambira 5000 kena ka 10 kena ka 20 umachito khala level paka naina naona benafika ku 500,000 kulakwa tukukulu kuti onane ni man of God abale munthu ochokera ku Palombe akumane ndi man of God akumane bwanji munthu wo 500 that transport yonse wachita kugulisa chimanga imagine kulakwa ndiye mwana wake akudwala lese mwana wadwala tukamba zoti munthu achokera ku Palombe ndipo akufuna no attention yake yofumira mwachangu ndiye alibe ndrama yakaona nanda kodi munthu amene ita muthandiza kapena zimakhala bwanji kumakhala kunthandizira kuti chikhulupiriro chichepere tu koma nonanga pamene papa iniyo mwina mtsogoleri mukuona kuti zili m'baibulo kapena iniyo maganizo anu ndotani pamene tikumvanso maganizo anthu amene akutionera pa nthawiyo mukuziona kuti zimakhala zotani zimenezi ndizonadi kutika m'baibulo timanena kuti ati usapite ku nyumba ya Mulungu ulibe kanthu kumanja kalikonse ndizonadi komano sanachite kuika fee yonena kuti uike ya 5000 obwera kuno ma 5000 obwera kuno ma 20000 ndipo mpaka na target kulakwitsa kwakukulu pakumadabwisa pamene papa kuti fee yabwera ni ndani komanso munthu umapereka ndi mmene ukumvera mtima for example titenge mkazi wa Masiuchi zonani anthu anapereka zochuluka koma iye uja kamene anapereka anali nako akuti Yesu Kristo anazoti ponsepo wapereka ndoti wapereka bwino ndi nzima yamene komanso ndifunse nawo kodi Mulungu amayankha malingana ndi ndrama imene wapereka kapena chikhulupiriro chako kapena kodi amene akulandira ndrama aja amampempherera pemphero wapereka yambiri uja pemphero lambiri loti Mulungu amayankha msanga kutile ku pamene tisinimadziwa ponena kuti mapemphero amayankha ni Mulungu ndiye uloleka wapereka 2 million koma ngati chikhulupiriro chako zero ako Palombe aja Mulungu awayankha mwamsanga ndiye uloteka kuti tanena kuti kutile kwa zinthu zina timakhala ngati tikugulitsanu kudzozako pamene kudzodza sikugulitsa koma mongopereka willingly mongofuna kuti nditere komanso namuona ngati sikwenikweninso ndalama atupena pena timasokoneza zo zinthu fo kupereka sindalama zokhala ukozopereka chinthu china chake chimene wachimva mumtima mwako koma nanga sazitumika masiku anamafuna kuti ikhalepo kachi ndithu alitumbale chimangali ndikagulise nedadi manje anthu akuyakula to kunchako anthu akuyakula zitumiki kunchako ndete nene kuti pamene papa ngati ndilibe ndalama ndaphonyana nawo man of God sindikumana nawe zachiziwikire komanso ngati ndrama yanga ili 5000 wina wapereka 20000 ndiye kuti Mulungu ayankha msanga wa 20 weti ndipo chimene nakusokoneza man of God chimenecho chonena kuti ulondrama takaya chuluka iyo yachepa koma Mulungu akuyankha mapemphero ni Mulungu man of God wamangokhala tizionekera chabe chongonyamulira veso koma nozikezo kuti tikumachita kutchinga zimenenso kumakhala zimu inaso lakuika kwa anthu azathu amashawishiwa aprotokola upezeka kuti munthu afuna pemphereredwe koma simene akuchingira iyayi mukutani kaye mutere kaye mutani kaye process chachikulu tali akamakafika kumene kuja filu yanchokera kapena tine kuti mtimaso kapena chikhulupiriro kuti abali nzambu yedi izi kapena business koma pena samakhalanso man of God kuti akupanga entertain penaso chifukwa pena mazaoneka kuti munthu uyu president fano tisaname chimene anthu samadziwa man of God wantonena kuti yonda ntchito kwa basi ndi azibusa busa kodi ndi chani umaweta nkhosa uwete nkhosa osati wewe ndi boss iya azibusa ndimasemphanisa busa si bwana iya ayisiwe bwana wantchito mwa bwana ndi nkhosazo nanga ndi timasokoneza pamene kwambuya tithandize muchuluka fo munthu sungayuze nkhosa yako kuti munthu mufuna kwaza mungauze akazafuna kumaza kundiona kuno abwerise 10 million
For what? Yachani. Mawa mulungu kodi. Ayi nditu ndikuti business imene nayo. Chabwino nimene kuchitira. Ngati muli maganizo anu nditu nenani kuti anzanu ena athandizike. Sili pano kupanga criticize kapena kupanga judge. Koma tikungoonikirana ziwiri zitatu kuti kodi zinthu zikuyenera kumakhala modani. Zona zakedi. Ndiye mukhale pomwepo tikubweranso. Tukubweranso musasunthe.